Нӕ горӕты ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр арӕзтад та ногӕй адӕмы сӕнкъуысын кодта. Ныхас цӕуы Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цы ӕртындӕсуӕладзыгон бӕстыхай ис, ууыл. Йӕ уавӕрыл та йын радон хатт ӕрдзырдтой дыууын фыццӕгӕм августы ӕхсӕнадон ӕркасты. Бӕстыхай ныууадзын, фӕлӕ зӕххы юридикон нысаниуӕг аивын. Ахӕм хъуыды бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныхмӕлӕуджытӕ дӕр ын разынд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Ацырдӕг арӕзт бӕстыхай сывӕллӕтты цады бынаты сӕвзӕрд 2004 азы. Афтӕмӕй та дзы хъуамӕ аквапарк фӕзындаид. Бӕстыхай уайтагъд рӕзын райдыдта, фӕлӕ аквапаркмӕ ницы бар дары, уый ӕрӕджиау рабӕрӕг. Ӕнӕзакъонӕй йӕ сарӕзтой, уый дӕр. Ныр дӕс азӕй фылдӕр горӕты цӕрджыты, уазджыты цӕст къахы. Фыццаг сфӕдис кодтой бӕстыхаймӕ хӕстӕг хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ аразджытӕ куыстой кӕнӕ ӕхсӕвы, кӕнӕ та къуырийы кӕрон. 2005 азы августы мӕйы ацы бӕстыхайы арӕзтады фӕткыл фӕдызӕрдыг сты культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ хъахъхъӕнджытӕ дӕр. Арӕзтад уӕддӕр нӕ банцад. Это ж понятно, что это была ложь. Бӕрӕг у, сайгӕ кӕй кодтой, уый. Аквапарк дыууадӕсуӕладзыгон бӕстыхаймӕ искуы исчи федта, уӕлдайдӕр мах горӕты, егъау бӕстыхӕйттӕ кӕм нӕ фидауы, уым. Терчы былгӕрон уымӕй дӕр. Уый хъуамӕ ма рцыдаид. Дзӕуджыхъӕуы генералон пъланы йын бынат нӕ уыд, уӕдӕ хъахъхъӕдрӕтты дӕр афтӕ. Культурӕйы министрад бахъаст кодта арӕзтадон компанийыл. Арбитражон тӕрхондоны уынаффӕйы фӕстӕ быцӕугӕнджытӕ иу ныхасмӕ рцыдысты. Сӕ иу сразы ӕртӕуӕладзыгӕй фӕстӕмӕ иннӕтӕ райхалын. Фӕлӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕрмӕст уынаффӕйӕ баззад. Уӕладзгуытӕ халгӕ нӕ, фӕлӕ ма сыл ноджыдӕр бафтыдтой. Стӕй йӕ уӕвгӕ дӕр ныууагътой ӕрдӕгкондӕй. 14 азы нӕдӕр иуырдӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм. Ныр горӕты администраци хъуыддагмӕ ногӕй йе ргом аздӕхта. Августы ӕхсӕнадон ӕркастыты архайджытӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй бӕстыхай культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕм мацыуал бар дара. Уӕд ын йӕ хъысмӕт ӕнцондӕрӕй ис равзарӕн, фӕлӕ та уӕд алфамблай цӕрджытӕ ногӕй сабухтой. Уже ответили, мы написали открытое письмо. Мах ӕргом фыстӕг арвыстам нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕй алкӕмӕ дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дзуапмӕ. Бамбарын нӕ фӕнды, ацы бӕстыхай ам закъоны бындурыл сарӕзтой ӕви нӕ, уый. Стӕй тӕрхондоны уынаффӕ ӕнӕӕххӕстгондӕй цӕмӕн баззад, уый дӕр. Хъуыддаг хӕрзхуымӕтӕг у. Нӕ горӕты историон нысаниуӕг цы хайӕн ис, уым нӕдӕр хӕдтулгӕтӕн бацӕуӕн фӕндӕгтӕ нӕй, нӕдӕр ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Афтӕмӕй ахӕм егъау комплексы ӕнӕмӕнг бахъӕудзысты. Это вообще невозможно, конечно. Нӕй уыдӕттӕ аразӕн, махӕн та сӕ нӕ фындзы бын амайынц. Раст мӕнӕ нӕ цӕрӕн хӕдзары дӕргъӕн уыдзӕн. Паркмӕ дӕр бавнӕлдтой, бӕлӕстӕ акалдзысты ӕви нӕ, уый дӕр нӕ зонӕм. Они углубились в парк. Я не знаю, деревья вырубали или нет. Рӕстдзинады тыххӕй йӕ хъуамӕ зӕгъӕм, цӕрджыты курдиӕттӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты, дзуапп сын радтой. Уӕдӕ инвестортӕ дӕр сӕ фӕндоныл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Ӕрдӕгарӕзт хӕдзарӕй хъуамӕ сфӕлдисой туристон хӕзна, фӕлӕ сӕ хъуыдытӕ ӕргом зӕгъынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Думаю, мало что так объединяет жителей Владикавказа, как Адӕмӕй истӕй ныхмӕ радзурыны амал йеддӕмӕ ӕндӕр ницы иу кӕны. Афтӕмӕй та арӕзтад кӕронмӕ куы ахӕццӕ уаид, уӕд цӕсты ахадид. Нӕ зӕрдӕ дзы ис фысымуат ӕмӕ офисон кусӕндӕтты саразын. Цы хӕрдзтӕ йыл хъуамӕ бакӕнӕм, уыдон сты 400 милуан сомы. Куыд уӕм кӕсы, уыйбӕрц фӕрӕзтӕй исчи куыдфӕндыйы цӕстӕй гӕсгӕйӕ спайда кӕндзӕн? Ӕстӕсӕм сентябры та ногӕй цӕудзысты ӕхсӕнадон ӕркастытӕ. Фембӕлды инвестортӕ хъуамӕ равдисой сӕ проект. Лӕмбынӕгдӕр хъуамӕ радзурой, ацы бӕстыхайӕ куыд спайда кӕндзысты, уый. Ӕхсӕнадон ӕркастытӕм йӕ бон ӕрбацӕуын у алкӕмӕн дӕр. Хъулаты Юрий, Тинатин Лузашвили, Александр Левченко, Козаты Зауыр, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.